pagi, bertemu saya dengan Ferry dari murahmantap.com. Kali ini kami mau memberikan produk knowledge tentang mesin hitung uang Prime Dynamics 995, yaitu mesin hitung uang terbaik saat ini. Ini kardusnya, unitnya adalah seperti ini. Unitnya sangat cantik sekali. Dia memiliki 3 display, yaitu display pertama, display kedua di samping, dan display ketiga opsional tambahan. Coba kita hidupkan. Nah, di sini ada suaranya. Kalau kita tidak menghendaki suara, ya kita matikan voice-nya. Oke, tinggal voice-nya dipencet, dia sudah mati, nggak ada suaranya. Nah, di sini ini display pertama, display kedua, display ketiganya di mana? Display ketiganya di sini. Cantik sekali. Mesin hitung uang ini bentuknya hampir sama dengan Glory GFB 800. Nah, kebandelannya juga tidak kalah bandel. Keakuratannya sangat akurat sekali. Di sini ada sensor UV dan magnet. Ya, jadi satu-satunya mesin hitung uang yang bagus sekarang ini adalah ada sensor UV dan magnet. Apa itu sensor UV? Apa itu sensor magnet? Kita jelaskan ya. Sensor UV adalah ini jika diterawang di sini akan ada terlihat gambar pahlawan. Ya, ini namanya UV. Nah, magnet yang mana yang magnet? Yang magnet adalah benang tengah. Benang di tengah ini namanya magnet. Nah, mesin hitung uang yang bisa membaca magnet hanya di Prime Dynamics 995. Ada merek lain tapi tidak terlalu akurat. Ini sangat akurat sekali. Kita coba. Caranya amat sangat mudah sekali. Tinggal kita taruh saja uangnya. Oke. Kita tinggal taruh saja. Oke. Amat sangat mudah sekali. Oke, 100 ya. Amat sangat mudah sekali. Nah, lalu bagaimana caranya untuk kita tahu bahwa itu uang palsu atau tidak? Oke, kita coba nonaktifkan sensor magnetnya. Ya, di sini akan terlihat. Kita masukkan uang palsu yang dia lolos di UV. Ini kita masukkan ya. Kita masukkan. Kita nggak tahu. Kalau secara kasat mata kita nggak tahu, karena ini bagus sekali uang palsunya. Secara kasat mata kita tidak tahu. Oke. Yang tadinya 100 menjadi 101 karena uang palsunya kehitung, ya kan? Karena uang palsunya terhitung. Nah, bagaimana cara nangkep uang palsunya, Pak? Ya, gampang sekali. Kita tinggal pencet magnetnya di sini. Sensor magnetnya kita aktifkan. Magnet IR, dalam arti dia magnet untuk Indonesia. Kita tinggal aktifkan, kita lihat dia akan terpegang. Nah, yang terakhir keluar dialah uang palsunya. Nah, begitu kita tarik, dia bisa menghitung kembali. Jadi semudah itu untuk mengecek uang palsu kita. Tidak perlu begini lagi seperti kasir-kasir yang biasanya, nggak perlu. Tinggal kita masukkan, dia menghitung. Kelebihan lagi dari mesin hitung uang ini adalah dia bisa hitung sampai 150 lembar tanpa problem. Nah, ini kita masukkan langsung 150 lembar tanpa problem. Ya. Traynya masih cukup untuk 150 lembar lebih, tapi disarankan tidak lebih dari 150 lembar. Terlalu banyak karena. Nah, di sini juga ada fungsi batch. Fungsi batch itu untuk kalau bagian personalia untuk pengen gaji karyawan. Oke, misalkan UMR sekarang 2,7. Kita tinggal pencet fungsi batch-nya. Tinggal di sini ada plus minus, ya kan? Tinggal kita mau berapa. Contoh kita 3, oke. Di 2,7 ya. 2,7. UMR sekarang kita tinggal masukkan saja. Oke, dia berhenti di 27. 27 pertama, 27 kedua, 27 ketiga. Ini baru 15, belum 27.
tambah lagi uangnya, dia akan terus menerus menghitung seperti itu. Contoh kita tambah ya, kita tambah, oke 27 dia berhenti, 27 lagi dia berhenti, nah 15 tambah lagi, sampai begitu seterusnya. Jadi semudah itu untuk mempergunakan mesin uang Prime Dynamics 995, tidak ada yang susah, bentuknya sangat cantik, dan saya bilang ini mesin hitung uang terbaik yang ada saat ini karena sensornya sangat bagus sekali, garansi resminya 1 tahun, lalu bentuknya juga sangat bagus. Nah, lalu ada pertanyaan, Pak, bagaimana jika uang saya, istilah orang Jawa bilang nyantol, ada di dalam? Oh, gampang, begitu uangnya tersangkut di dalam, kita tinggal buka ke atas, Pak. Oke, wah kan, enak kan? Lihat. Nah, sangat mudah sekali. Begitu kita buka, wow, kita bisa buka sampai begini loh. Tinggal ambil uangnya. Kalau toh seandainya nyangkut. Lalu bersihkannya bagaimana? Oh ya, tinggal bersihkan saja. Bisa bersihkan pakai sikat atau pakai kuas atau kuas bawaannya. Nah, dia ada kuas bawaannya. Tinggal kita bersihkan saja. Jadi sesimpel ini mempergunakan Prime Dynamics 995. Makanya mesin hitung uang ini sangat recommended sekali. Lalu caranya balikin lagi, Pak? Ya kita tinggal tekan aja ke bawah toh. Tidak ada susah. Oke. Jadi ada displaynya 1, 2, samping 1, ya kan? Secantik ini dan sehebat ini mesin hitung uang Prime Dynamics 995, dan fantastisnya lagi harganya hanya di bawah 3 juta, jauh di bawah harga Glory GFB 800. Kalau Glory GFB 800 $1.300. Dari saya sekian, terima kasih. Kami dari murahmantap.com, silahkan kunjungi kami di Jetis Kulon 10 nomor 50A atau showroom kami di Giant Mas Pion Teknologi Blok E nomor 32, atau bisa kunjungi di web kami www.murahmantap.com atau murahmantap.co.id atau murahmantapjaya.com. Terima kasih, salam sukses.